אונז האלטן מיר דף קס"ז עמוד א', אמר אביי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים פאר די גאנצע משפחה. so די גמרא גייט אונז געבן א forging class, א class וועגן פעלטשן documents. אמר אביי, האי מאן דבעי למחוי חתימת ידיה בבי דינא, א מענטש וואס דארף פאר technical reasons ברענגען זיין autograph אין בית דין, וואס קען זיין א משל? איין משל קען זיין, בדרך כלל, טאמער א עד חתמ'ט אויף א שטר, קען ער קומען אין בית דין און certify ען אז ער האט געחתמ'ט אויף די שטר, און we know that it's his signature. וואס געשענט? ס'דא פארשידענע פעלער ווען מ'קען נישט אזוי קומען. לאמיר זאגן, ס'דא א משל אין מסכת כתובות דף כ"א עמוד א', מ'האט עס געהאט אויך אין נ"ז עמוד א', ווען איינער פון די צוויי עדים פון די שטר איז געשטארבן, he's gone. so ער קען נישט קומען. און יעצט דארפן צוויי עדים קומען עדות זאגן אויף די חתימות. ווייל טאמער ער אליינס איז נישטא דארפן צוויי קומען און certify ען אז דאס איז געווען זיין signature. now די איינציגסטע צוויי וואס ווייסן די signature, איינער פון זיי איז זיין parallel, זיין companion וואס האט געחתמעט לעבן אים. now די פראבלעם גייט זיין, since ער זאגט עדות אויף זיין אייגענע signature, that's fifty percent, ער באגלייבט. ער זאגט עדות fifty percent אויף די אנדערע signature so he is certifying seventy five percent of the signatures איז די כלל האבן חז"ל געזאגט we're not gonna approve that וואס גייען מיר טון? חתמ'ן דיין שטיקעלע paper ווארף עס אריין אין בית דין אריין בית דין גייט עס אויפהייבן compare ן דיין signature צו יענער signature so דיין signature איז שוין מסודר יעצט קענסטו שוין עדות זאגן צוזאמען מיט די אנדערע אויף די אנדערע מענטש'ס signature so it's gonna be accepted היינטיגע צייטן איז אויך א common זאך מ'מאכט אויף א bank account איינע פון די ערשטע זאכן וואס מען טוט, א signature card, צו מען טוט עס אויפן קאמפיוטער, אמאל פלעגט עס טון אויף א card, און מען compare ט די signatures פון checks, according, מיט דעם גייט מען דורכלאזן א טשעק, based אויף די signature card וואס האסט גע sign ט. זאגט אביי, be careful, לא ליחוי בסוף מגילתא, sign עס נישט ביי די end פון די paper, ס'וועט איבערבלייבן א גרויסע blank פון אויבן, וואס דען, שרייב עס אויבן אזוי ווי מען טוט ביי א ספר, פארוואס? ווייל דילמא כ'האב מורא, משכח ליה אחר א צווייטע מענטש וועט טרעפן דיין paper, וכתיב און ער גייט שרייבן on top פון די signature, דמסיק ביה זוזא דו ביסט אים שולדיג א מיליאן דאלער. ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, דף קע"א עמוד, קע"ה עמוד ב', אז טאמער די מלווה הוציא עליו נעמט ארויס פאר די לווה א שטר, כתב ידו, וואס איז די לווה'ס signature and he signed on it, אפילו ס'האט נישט קיין עדים, שהוא חייב לו, גובה מנכסים בני חורין, ס'האט טאקע נישט קיין כח פון א שטר, ער זאל קענען נעמען פון נכסים משועבדים, אבער פון בני חורין קען ער נעמען. רבי סטעפאנסקי האט היינט געוויזן, האט ארויסגענומען א זרע שמשון וואס רבי נחמן זעלצער האט געשריבן, זיין, ער זיצט דא ווי רבי יאסל דער ראש הקהל זיצט דא, און ער מאכט עס אויף, זאגט ער, איך האב געפרעגט רבי זלמן זאל מיר, רבי נחמן זאל מיר געבן א מתנה די ספר, and I asked him to autograph it for me. פיין האט אזוי געטון. האט ארויפגעשריבן on top אז איר אני החתום למטה נעם זיך אונטער אז די מעשה פון די נעקסטע פאר ספרים גייט קומען פאר מיט די חומש גייט קומען צו MDY גייט קומען צו מרכז דף יומי. האט ער געוויזן און ער געט א רייס ארויס פון די book און זאגט רבותי איך האב א שטר קוקטס איך האב א שטר I got it certified. so ס'איז א זאך וואס קען געשען. רבי חיים קנייבסקי נאך די stroke האבן די דאקטוירים איינע פון די זאכן וואס מען בעט איז ער זאל חתמ'נען ער זאל שרייבן עפעס אויף א שטיקעלע paper מען זאל קענען זעהן טאמער די קאפ ארבעט טאמער די כוחות אין די הענט זענען אזוי ווי ס'דארף צו זיין so די נארמאלע זאך וואס א מענטש שרייבט איז די נאמען די most common זאך די גרינגסטע signature געבט מען א טשאטשקע אויפן paper so עס איז דא צוויי גירסאות רבי דוד שמיל האט געזאגט אז ער האט געשריבן עמלק און עס אויסגעמעקט און רבי סטעפאנסקי האט געשריבן יקום פורקן עפעס א ברכה האט ער געשריבן אבער פארוואס שרייבט ער נישט די נאמען? וואו האט ער געשריבן אויף תשובות, אבער דא האט ער געשריבן אדער יקום פורקן אדער אדער די אדער עמלק, האט ער געזאגט אז ווייל אביי האט אונז געווארנט אין בבא בתרא that we shouldn't do that, כ'האב מורא מ'קען נישט שרייבן די נאמען אויף א signature אויף א paper, כ'האב מורא איינער וועט עס טרעפן און שרייבן וואס ער וויל. דערציילט די גמרא, ההוא בזבינא דאתא לקמיה דאביי, ס'איז געווען א tax collector וואס איז געקומען פאר אביי, now it sounds so foreign like אזוי weird, קודם כל אין דינגמענס פערי האבן אונז אלע געדענקט די one lane bridge, איינער האט אליינס invested אין א ברידזש און ער טשארדזשט נאך עד היום toll, ער טשארדזשט א דאלער צו צוויי דאלער, ווער שוין איר אייניקלעך, בקיצור ס'גייט שוין כמה דורות, אבער על כל פנים איז דא אזא זאך וואס האבן א ברידזש אבער עס נאכקוקן עס צו זעהן אין די פארשידענע מקומות העכער די וואלקענעס קען מען זעהן מענטשן וואס האבן זיך אוועקגעשטעלט ביי פארשידענע ליידיגע קרקעס און זיך באזעצט, ס'איז נישט מיינס, און געטשארדזשט parking fees. די הצלה גאראדזש אין בארא פארק אויף thirty seven street איז יארן לאנג געווען געפארקט מיט trucks פון ביזנעסעס אויף די אנדערע זייט, ס'איז באלאנגט פאר די city אבער אינצווישן האבן מענטשן עס געלייגט gates אפילו און געטשארדזשט rent פאר דעם parking spot, not a problem. יא, קען עס יא, על כל פנים ביי די הצלה גאראדזש האבן זיי עס אוועקגענומען, they got it back. אבער על כל פנים, so ס'איז געווען דער tax collector פון א ברידזש, וואו האט ער געזאגט פאר אמר ליה האט ער געזאגט פאר אביי. נחזי ליה מר חתימת ידיה, טו מיר א טובה געב מיך דיין signature card, sign my paper, ווייל וכי אתו רבנן מחוו לי, ס'וועט קומען פון דיינע תלמידים און זאגן אה איך בין א חסיד פון די רבי, די רבי האט מיך געשיקט אדער איך דארף גיין עפעס פארן רבין, ער וועט מיך ווייזן א צעטל פון אביי, פון די רבי אביי, מעבירנא להו בלא מכסה, I'll let them go through without any taxes, איך וועל זיי אדורכלאזן בחינם. אחוי ליה בריש מגילתא האט ער געוויזן האט אביי געוויזן זיין חתימה אנהייב פון די קלף, ער האט אנגעהויבן שרייבן אויף די top פון א paper אזוי ווי ער האט דא געגעבן די עצה. so בשעת ער האט געחתמ'ט הוה קא נגיד ביה האט די tax collector געשלעפט די paper אז די חתימה זאל אנקומען צו די bottom. אמר ליה האט אביי געזאגט דאס וועט דיר גארנישט העלפן, כבר קדמוך רבנן, די חכמים האבן שוין אונז אויסגעלערנט ווי אזוי זיך צו protect ן פון אזעלכע רויבערס ווי דיר, ממילא you're not gonna get me with that. זאגט אביי ווייטער, again this is the forging class, אמר אביי, האט אביי געזאגט מתלת ועד עשר, ווען מען שרייבט אין א שטר די numbers from three till ten, לא ליכתוב בסוף שיטה זאל מען עס נישט שרייבן ביי די end פון א שורה די number, פארוואס? ווייל דילמא מזייף וכתיב כ'האב מורא דער פעלטשער פון די שטר גייט צושרייבן א יוד ענדע נון, פארגעס פון zeros, א צוויי פיצי letters, א יוד מיט א ענדע נון, so פון תלת גייט ווערן תלתין. פון ארבעה, ארבע עט ווערן ארבעין, פון חמש עט ווערן חמשין, פון שש עט ווערן שישין, שש עט ווערן שישין, אזוי ווייטער ביז 10. פון 10 עט ער אפילו מאכן עשרין, which is 20, so he's gonna double it, it's gonna be much much more. אבער אי עשרה מלא, אויב גייט יא, similar ווייל, אינטערעסאנט ווייל ביי ענגליש איז אויך דא די teens, קען מען אויך מאכן פון seven קענסטו צושרייבן teen, און אבער ס'איז נישט אזוי קליין ווי א יוד אין א ענדע נון. but דאס איז א יוד אין א ענדע נון, ס'איז זייער זייער קליין. צו push it in doesn't look so obvious אז מ'האט דא געפעלשט. besides it's very little space. so אבער זאגט אבער ואי איתרמי ליה טאמער וועט זיך יא טרעפן אז עס זיין ביי סוף פון א שורה, ניהדריה לדביריה תרין תלתא זימני שרייב איבער במשך אין די שטר, just continue mentioning אז ס'איז געווען 300 דאלער, אז ס'איז געווען 400 דאלער, whatever it is, זע עס איבערצושרייבן somehow אין די לשון עטליכע מאל אין די שטר, ווייל אויב אזוי אי אפשר דלא מתרמי ליה באמצע שיטה, ס'איז נישט מעגליך ערגעץ וועסטו אנקומען און וועסט mention ן עטליכע מאל וועט עס נישט זיין ביי די סוף פון די שורה צו זיין אנהייב פון א שורה, ממילא וועט עס נישט העלפן ווייל ווען ס'דא א סתירה צווישן די אנהייב פון די שטר צו די סוף פון די שטר גיי איך אלעמאל according צו די latest version צו די ענדע ממילא וועט זיך נישט קענען בא'גנב'ענען. רב זילבערשטיין האט געברענגט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע שאלה. זאגט עס איז געווען א מעשה מיט רבי יצחק זילבערשטיין, עס איז געווען א מעשה מיט א גוי, א גרויסע עושר וואס איז געווען גאר קארג, אונז מיינען עס איז א אידישע פראבלעם but it's much much worse ביי די גוים. קען זיין. על כל פנים, ס'איז גג על גג. so איינער פון די official צדקה organizations, צו די epilepsy foundation, אזא סארט organization, האט איז אים דערגאנגען די יארן, געשטאנען אויפן קאפ ער זאל געבן א סכום הגון פאר די צדקה. so פיין, finally האט ער מסכים געווען, ער געבט 1000 דאלער. זאגט אים יענער, איך קען נישט נעמען פון דיר 1000 דאלער, ס'איז א בושה. okay, צוויי. nah, come on, you kidding me? three. no, still, איי קענט דו דעט, איי קענט דו איט, יור embarrassing me. four. ביז פינף. so, בשום אופן נישט, איך נעם עס נישט. דו ווייסט וואס איך זע, איך קען נישט פטר'ן, איך האב דיר געגעבן, although you got me at a soft spot, איינמאל 100,000 דאלער. ערלעדיגט. דער מענטש גלייבט נישט זיינע אויערן, ער פרייט זיך, יענער נעמט ארויס די checkbook, ער שרייבט אים א טשעק 100,000 דאלער, און ער געבט עס אים. און ער גייט אוועק ויהי ששון צהלה. ער לויפט אין באנק אריין, זאגט אים די באנק sorry, but there's only 90,000 dollars in the bank. שוין, קען ער גארנישט טון. געווען א חכם. גייט ער צו צו א חבר, זאגט אים א טובה, בארג מיך 10,000 דאלער. יענער געבט אים די 10,000 דאלער, ער לייגט עס אריין אין יענעמ'ס bank account, האט דאך די טשעק. יעצט איז דא 100,000 דאלער, ער נעמט ארויס די גאנצע 100,000 דאלער, he got 90, he's my guy, you would want him to work for you, און ער געבט צוריק די 10 פון וועם ער האט געבארגט, און ער האט 90,000 דאלער. פארשטייט זיך, די guy wanted to eat his hat, but the money was out, it was over. האט ער געפרעגט להלכה, טאמער וואס וועט זיין אין בית דין, מעג א איד דאס טון, דו מוטשעסט איינער פאר צדקה, ער האלט נישט ביים געבן, און דען פארדרייט זיך די קאפ עד שיעבור זעם, איך ווייס נישט, ס'ווערט שוין כולי כל הקיצין, און ער גייט אריין אין בית דין דערמיט, האב איך געטון ריכטיג צו נישט, איך האב ארויסגעשלעפט די 90,000 דאלער, פסק'נט ער קלאר אז מ'טאר עס נישט טון, ס'איז קלאר אז דער מענטש האט עס נישט געהאלטן ביים געבן, דו האסט אים געגעבן, מען קען נישט נעמען קיין מתנה געצווינגענערהייט, ער האט פשוט געוואלט פטור ווערן פון דער נודניק, און ממילא טאר מען עס נישט, מען קען נישט מענה זיין איינער צו געבן א מתנה, it's not gonna work. ציילט די גמרא נאך א מעשה, ההוא הוה כתיב ביה, ס'געווען א מענטש וואס האט געשריבן אין א שטר, איך פארקויף די גארטן, איך האב א גרויסע לאמיר זאגן 10 acre, תילתא בפרדיתא א דריטל פון די פרדס, in other words, ער האט געהאט א ריזיגע property, לאמיר זאגן 10 acre, האט ער געשריבן אבער ער פארקויפט פאר די לוקח פאר די buyer א דריטל פון די פרדס, so נישט א דריטל פון די גאנצע property, ס'איז א פרדס, ס'איז א ריזיגע שטח לאמיר זאגן פון wheat, ס'דא א קליינע חלק וואס איז א פרדס, זאגט ער א דריטל פון די פרדס, that's what the sale is, און ער האט אים געגעבן א שטר. איז דער חכם געגאנגען, קס"ז עמוד א', אזל מחקיה לגגיה דבית, ער האט אראפגעקראצט די top layer פון די בית, וכרעיה און די פיס פון די בית, דאס הייסט די bottom פון די בית, so at this point האט עס אויסגעזען אזוי ווי א ו'. ושוייה, און ער האט עס געמאכט אויסזען אזוי ווי ס'שטייט אי פרדסי, איך פארקויף פאר יענעם בגינתי תילתא אין מיין גארטן א דריטל, חוץ פון דעם די גאנצע פרדס. א חכם געווען, יא, again, בגיני תלתא אין מיין גארטן א דריטל plus די גאנצע פרדס. און לוקח האט געטענה'ט, look, איך האב א document, איך האב אלעס געקויפט, you owe it to me. אתא לקמיה דאביי, again, אביי איז געווען די forensic expert, האט אמר ליה האט ער געזאגט איך פארשטיי נישט, מאי טעמא ריוח ליה עלמא להאי ו', וואס עפעס דא אזא גרויסע space פון אי אי פרדסי, פארוואס איז דא אזא גרויסע space דא, this doesn't look right, ס'איז געווען א גרעסערע space ווי געווענליך, כפתיה האט ער אים אדער געשלאגן אדער געצווינגען אדער האט אים געסטראשעט ער גייט אים שלאגן פארשידענע וועגן די ראשונים, והודה האט זיך מודה געווען אז ער האט געפעלטשט די שטר און האט אים געפאקט ביי די מעשה. עטליכע יאר צוריק איז געווען א מעשה איינער האט ארויסגענומען א שטר אז יענער איז אים שולדיג א ריזיגע amount פון געלט, צו ער האט אים געשריבן א שטר מכירה אויף א property whatever it was, די date פון די sale אדער די transaction איז געווען פון א לאנגע לאנגע צייט צוריק, בשעת מען האט נאך גענוצט typewriters. Now די אמאליגע typewriters, יעדע letter אפילו א period had a square, right? וויאזוי האט א typewriter געארבעט? ס'איז געווען א box וואס איז געווען געטייפט אויף די ink און ס'האט געטייפט, so די E און די period האבן אלץ אויפגענומען די זעלבע די זעלבע space, so יעדע אות איז געווען אפגערוקט accordingly. Right? ווייל יעדע איינס האט געהאט א separate box, א rubber box די same size, די שאלה איז וואס די אות איז געווען. אבער so אפילו א E און א B was די same size as a period. So יעדער האט געהאט א box. אבער שפעטער ווען מען איז ארויסגעקומען מיט computers אפילו האסט שוין געטייפט מיט א font פון א typewriter, איז אבער די space איז געווען סאך נענטער שוין ווייל א period. קאורט נוצט מען נאך אזעלכע זאכן. But די regular ווען דו גייסט אריין אין א regular type font it's gonna be much closer ווי אמאליגע צייטן. So די וועג וויאזוי זיי האבן געפראווט אז די document איז פאלש איז ווייל די date מיט די print was not didn't look like the same thing מיט דעם האט מען געקענט פראוון. די צווייטע בוש האט געהאט דאס מיט א. די צווייטע? בוש? פרעזידענט בוש האט דאס געהאט. מיט? געווען א דען רעדער איז געווען עפעס א television איך ווייס וואס און ער האט געמאכט א document ווי ווי ער האט אז ער האט זיך געפטר'ט פון די army און מען האט געזאגט ס'איז א ס'איז א wrong ס'איז א wrong ווייל דאס איז typewriter האט געהאט א אנדערע מין אנדערע small. און דאס איז געווען א קאמפיוטער זאך. Okay. און he lost his job. דען רעדער. Okay, מען וועט עס מען וועט מאכן חקירות ודרישות, מען וועט מברר זיין. געוואלדיג. Okay, לאמיר גיין ווייטער. כי ההוא דהוה כתיב ביה, ס'איז געווען א מעשה מיט א שטר. איך גלייב דיך, וואס נישט? ס'איז געווען א מעשה מיט א שטר, וואס איז געשטאנען מנת ראובן ושמעון אחי, די חלק פון די property פון ראובן און שמעון, וואס זיי האבן אויף די און די חלק, איז פארקויפט פאר יעקב. יא, מען שרייבט א document, ראובן און שמעון, די ברידערס פארקויפן זייער property on this און this lot פאר יעקב. נאר הוה להו אחי, ראובן און שמעון האבן געהאט נאך א ברודער, וואס ושמיה אחי, וואס זיין נאמען איז געווען אחי. So עס איז געווען דריי ברידערס, ראובן, שמעון און אחי. און ער האט אויך געהאט א חלק פון די ירושה אין דער property. נאר פאר מען גייט ווייטער, רבי סטעפאנסקי האט זיך געגעבן א רוף אן, און געהאט א שמועס וועגן די נעמען וואס שטייט נישט אין די תורה, אז רבי חיים האט נישט ליב געהאט די נעמען, האט ער געזאגט אז רבי חיים וואלט נישט געווען happy פון די נאמען. שטייט נישט דער נאמען אין די תורה, און ממילא it's not good. איך האב צוריק געזאגט פאר רבי דוד שמואל, so he jumped right away, האט ער געזאגט, ער האט געזען אין אוצר פלאות התורה, אז פון די רוקח, imagine, דער גרויסער פון די גרעסטע ראשונים שטייט אין רוקח, איז אלעס געשריבן געווארן מיט רוח הקודש, על כל פנים ברענגט ער דארט אז איינער פון עשיו'ס קינדער האבן געהייסן אחי. פארוואס האט ער געהייסן אחי? ווייל ער האט געוואלט געדענקען constantly די שנאה צו יעקב. האט ער געגעבן א זון א נאמען אחי ער זאל געדענקען אז איך דארף מסדר זיין יעקב. אזוי ווען דער יעקב האט געדאווענט הצילני נא מיד אחי ומיד עשיו, האט נישט געמיינט מיין ברודער עשיו, נאר פון דער זון דער עשיו'ס זון וואס איז געווען א special רוצח, זאל זאל איך ראטעווען פון דעם. So based אויף דעם איז יא, דער נאמען אחי האט יא לכאורה א גוטע מקור, לכאורה וואלט רבי חיים אויך געווען happy דערמיט. איי ער הייסט א רשע? ס'דא plenty רשעים וואס האבן געהייסן פארשידענע נעמען. דאס האט דער ראביי, דער ראביי, וויאזוי הייסט ער, דער בעל אוצר פלאות התורה, רב, נו, רב וואלף זיכערמאן, געפרעגט איינע פון די קשיות, אז יא, אז עס ווערט נישט אויסגערעכנט צווישן די, כ'האב געזאגט הרב. אז עס ווערט נישט דערמאנט, עס ווערט נישט דערמאנט צווישן די קינדער פון עשו. על כל פנים, האט ער געשריבן אזל כתב ביה ו', האט ער געשריבן, ער האט אריינגעשטופט דארטן א אות ו', ושוייה ואחי. So עס איז געשטאנען די property פון ראובן, שמעון, און פון אחי, נישט די ברידערס ראובן שמעון, נאר ראובן, שמעון, מיט אחי, איז פארקויפט געווארן. ער האט געטענה'ט אז ער האט געקויפט די property פון אלע דריי. אתא לקמיה דאביי, אמר ליה האט אביי געזאגט צו די אביי, מאי טעמא דחיק ליה עלמא להאי ו' כליה, פארוואס suddenly די ואחר איז אזוי אריינגעקוועטשט, it's so compressed, it much more ווי אלע אנדערע ווערטער, אלע אנדערע ווערטער האבן א שיינע space, און דא suddenly איז אזוי אזוי אריינגעקוועטשט, כפתיה ואודע האט אים געצווינגען און האט מודה געווען אז ער געפעלטשט די שטר. נאך א מעשה, ההוא שטרא איז געשטאנען א שטר דהוה חתים עליה וואס איז געשטאנען רבא ורב אחא בר אדא, די צוויי רבנים וואס האבן געחתמ'ט אויפן שטר איז געווען רבא מיט רב אחא בר אדא. אתא לקמיה דרבא איז דער שטר אנגעקומען פאר רבא. אמר ליה האט רבא געזאגט צו די owner פון די שטר, דיין חתימת ידא דידי, די signature איז מיינס, I agree. But מי, קמיה דרב אחא בר אדא לא חתימא לי מעולם. איך וואלט קיינמאל נישט געחתמ'ט א signature אין front פון רב אחא בר אדא. רב אחא בר אדא לערנט די ראשונים איז געווען סאך עלטער ווי אים, ווי רבא. ממילא האט רבא געזאגט I would never sign my signature פאר רב אחא בר אדא. So די פאקט אז רב אחא בר אדא איז נאך מיר איז proof אז די document איז פאלש. נאר גראדע, כ'געדענק נישט ביי וועלכע אסיפה, ס'איז געווען אסיפות רבנים פאר די מלחמה, און די קדושת ציון איז געווען איינער פון זיי, מ'האט ארום געשיקט א paper און קיינער האט נישט געוואלט חתמ'ן, ווייל עפעס א ענין פון ענווה, קיינער האט נישט געוואלט חתמ'נען די ערשטע אויף די document. ס'איז געווען א bunch פון lines ווי די רבנים זאלן חתמ'נען און קיינער האט נישט געוואלט חתמ'נען ערשט. די קדושת ציון געזאגט קום ברענג אהער די paper און ער האט גענומען די צווייטע line און געחתמ'ט זיין נאמען פערטיג. So it was solved, די קדושין problem was solved, it was taken care of. אבער רבא שרייט דא אז ס'קען נישט זיין אז איך האב געחתמ'ט פאר רב אחא בר אדא, ממילא איז א פאלשע שטר. כפתיה ואודע האט אים געצווינגען און ער האט מודה געווען אז ס'איז פאלש. אמר ליה האט רבא געזאגט איך וויל פארשטיין, למדני רבינו. בשלמא דידי זייפת, okay מיינס you traced it, האסט גענומען גלייך ביי די זון און האסט דורך געפעלטשט, האסט באקומען א גוטע signature. But אלא דרב אחא בר אדא, דרתת ידיה, רב אחא בר אדא געווען אזא זקן זיינע הענט האבן זיך געשאקלט, און אויב אזוי מען קען זען אין די signature אז די הענט האט זיך אויך געשאקלט, היכי עבדת וויאזוי האסטו געהאט די טאלענט צו פעלטשן אזא שאקלדיגע signature? אמר האט אים זייף געזאגט, אנחי ידא אמצרא איך האב געלייגט מיין האנט אויף א ברידזש אזא שטריקענע ברידזש אויף די וואס איז פון די צוויי עקן פון די טייך וואס שאקלט זיך א גאנצע צייט, ואמרי לה, טייל האבן געזאגט אז קם אזרנוקא וועט זיך אזוי צוגעבינדן צו עפעס א שעפ פון וואסער, again something that shakes the whole time, וכתב און אזוי האט ער עס געשריבן און ממילא it looked as if it was shaking naturally. ס'דא עטליכע bridges אין ס'דא אין קאלאראדא איז דא די Royal Gorge צווישן צוויי ריזיגע פעלדן צוויי ריזיגע בערג מען walk ט אדורך ס'שאקלט זיך מען clip ט זיך אן מיט צוויי clips איינס און יעדע מאל דארף אדורך גיין א knot like you clip one clip and then you move over the next one כ'דענק אין לאנדאן איז דא bridges מיט גלאז און ממש מ'זעט מענטשן ציטערן ס'איז דיקע גלאז א טפח ווי עושה און מ'ציטערט אדורך צו walk ן ווייל ווייל ס'גייט איינפאלן so literally מ'שאקלט זיך אפילו ווען די ווינט שאקלט עס נישט שאקלט זיך עס אויך, איך מיין כ'זעה אין China איז שוין דא א נייע מדריגה אז זיי האבן אז ווען די walk סט it comes up as if it's cracking די די it's computerized and then די sound it's digital and די סאונד איז און literally מענטשן ציטערן מיר thousands of feet up און די פחד איז גרויס, קען זיין אין היינטיגע צייטן וואלט מען עס גענוצט אזוי אזוי וואלט עס געפעלטשט, אבער מ'זעט אז רבא האט נישט פארשטאנען אזוי זיין אזוי creative. די סיום וועט זיין דארט מירצעשעם okay יא listen whatever you sponsor דאס מירצעשעם האבן א אייגענע plane עס אונז נעמען נחום ראזענבערג נעמט זיך אונטער צו sponsor ן די עולם גייט גיין קיין China we are all looking forward מאך נאר זיכער קען די שליח דארטן איך האב זיין phone number ער וועט צוגרייטן פיינע עסן און שוין זאל נישט צוריק ברענגן קיין קאוויד על כל פנים serving Chinese יא די ווערים דארטן איז סופער אייוועלט. מען דארף נישט זוכן די וואסער די ווערים, ס'איז איין שטיק ווערים, ס'איז דא אביסל וואסער צווישן די ווערים. אבער על כל פנים, זעט אויס רבא wasn't so creative אזוי ווי דער פאפא האט זיך געמוטשעט אביסל צו פארשטיין. ס'האט זיך נישט ציון זאגט אין די וואך אין די פרשה, יעקב האט געזאגט, עם לבן גרתי, און רש"י זאגט ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. האט ער געזאגט אמאל איז דא א מענטש וואס ס'איז דא א זאך ער ווייסט נישט צו ס'איז א מצוה צו ס'איז א עבירה, ער ווייסט נישט אויב מען זאל עס יא טון אדער זאל עס נישט טון. האט יעקב געזאגט, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון, האב איך געקוקט וואס טוט לבן, whatever לבן האט געטון האב איך געוואוסט איך גיי טון פארקערט, האט ער געזאגט, עם לבן גרתי, איך האב מיך געדרייט ביי לבן, ולא, און וואס נישט צו טון, למדתי ממעשיו הרעים, האב איך געוואוסט פון זיינע שלעכטע מעשים וואס נישט צו טון, אזוי האב איך געוואוסט וואס איז די ריכטיגע זאך צו נישט. On that note, ס'דא עטליכע סוגיות פון שטרות, עטליכע סארט שטרות, נאר בדרך כלל ווען מ'שרייבט א שטר, there's always somebody, one of the two sides, וואס commission ט די שטר, וואס הייבט אן די שטר. לאמיר טראכטן ביי א גט, ווער איז דער וואס commission ט די שטר, ווער איז דער וואס initiates די procedure? ס'איז די מאן אלעמאל, right? די פרוי האט בכלל נישט קיין דיין, מ'קען אפילו צווינגען א פרוי על כרחה מן התורה. די מאן איז דער וואס שרייבט די גט, און די מאן איז דער וואס, די מאן איז די מגרש, די מאן איז דער וואס שרייבט, און ממילא usually he is the one that's gonna have to pay. און די משנה גייט ברענגען עטליכע משלים אין דעם, און אמאל גייט מען זען אז אמאל since ער איז אזוי אין קאנטראל, קען ער שרייבן אן די יענעמ'ס הסכמה, ער דארף אפילו נישט האבן די אנדערע מענטש'ס הסכמה, since he is in control of the process, דארף ער נישט האבן די other side מסכים צו זיין צו שרייבן. So יעצט האלט מען די משנה קס"ז עמוד א'. ס'איז די הייליגע משנה, כותבין גט לאיש, מען קען שרייבן א גט פאר א מאן, אף על פי שאין אשתו עמו, די סופר גייט זיך אוועקזעצן שרייבן, די עדים גייען חתמ'נען, מען גייט אפילו איבערגעבן די גט פאר די מאן ער זאל קענען גט'ן whenever ער וויל, פארוואס? ווייל מן התורה דארף איך נישט האבן די פרוי'ס הסכמה, סך הכל ס'איז א חרם דרבינו גרשום פון בערך 1000 יאר צוריק, אז מען קען נישט צווינגען א פרוי בעל כרחה מקבל צו זיין די גט. און היות אויב אזוי קען מען קען מען עס טון אפילו אן די דעת פון די פרוי, נאר היינטיגע צייטן בדרך כלל וויל מען עס טון מיט די הסכמה פון די פרוי אלס די חרם דרבינו גרשום. והשובר, די שטר קבלה אז די מאן האט באצאלט די כתובה געלט, לאשה קען מען שרייבן פאר די פרוי אף על פי שאין בעלה עמה אפילו טאמער די מאן איז נישט דארט. פארוואס מ'קען שרייבן די receipt פאר די פרוי? ווייל she is the one shooting herself in the foot, זי טוט זיך אליינס וויי מיט דעם וואס זי גייט עס שרייבן, טאמער ס'גייט אנקומען צו די מאן גייט ער נישט דארפן באצאלן די כתובה, she is ready to take the risk, זי האט באשטעלט די שטר, that's on her, וואס איז די ווארט, on her אחריות, on her פער פער איך ווייס נישט וואס, whatever the ווארט, if anybody קען מיר צוהעלפן, prerogative, there you go, thank you my my English speaking brother, על כל פנים, so ממילא ס'איז on her risk, זי איז גרייט צו נעמען די risk, too bad מ'גייט עס טון אפילו אן די מאנ'ס הסכמה. ובלבד שיהא מכירן, אין די גמרא וועט מען זעהן וואס מיינט ער דא צו זאגן וועם זאל ער קענען, וועם זאל בית דין קענען. ווייטער והבעל נותן שכר, די מאן דארף באצאלן פאר די די payments פאר די שטרות, ער גייט באצאלן פאר די סופר. פארוואס די מאן באצאלט פאר די סופר די פאר די שובר, ווייל ווער גייט benefit ן פון די שובר? די מאן. right די פרוי זאל נישט קענען איינמאנען נאכאמאל די כתובה, אויב אזוי דארף ער באצאלן. איי פארוואס צאלט ער פאר די גט, וועט מען שוין זעהן אין די גמרא פארוואס טאקע ער דארף באצאלן פאר די גט. קס"ז עמוד ב'. כותבין שטר ללוה, מען שרייבט א שטר פאר די לוה, אף על פי שאין מלווה עמו, אפילו טאמער די מלווה איז נישטא און איך ווייס נישט טאמער למעשה האט ער שוין געבארגט אדער נישט, דער סופר די עדים קענען שרייבן, again, because who is the only one that can lose from this, טאמער מען גייט עס טרעפן, נאר די לוה, די לוה האט באשטעלט די שטר, no problem אויב ער איז גרייט צו נעמען די risk, it's on his own clock, it's his problem און ממילא מעג מען עס שרייבן אפילו טאמער די מלווה איז נישטא, ואין כותבין למלווה, אבער פאר די מלווה צו שרייבן א שטר קען מען נאר עד שיהא לוה עמו ביז די לוה וועט דא זיין מיט אים, והלוה נותן שכר די לוה גייט באצאלן פאר דעם, ווייל לכאורה גייט די משנה די גמרא פרעגן לכאורה וואס א פשוטע זאך, אוודאי ער איז די איינציגסטע וואס נהנה פון די שטר אוודאי גייט די לוה דארפן באצאלן. ווייטער כותבין שטר למוכר, מען שרייבט א שטר פאר די מוכר אף על פי שאין לוקח עמו אפילו טאמער די לוקח איז נישטא, די עדים קען מען חתמ'ן אויף דעם אויך, ווייל ווער קען פארלירן? נאר די מוכר, די מוכר איז ready צו נעמען די risk, no problem, וועט מען שרייבן די שטר פאר די מוכר. אבער ואין כותבין ללוקח עד שיהא מוכר עמו, פאר די לוקח גייט מען נישט שרייבן א document אז ער האט געקויפט די פעלד, נאר טאמער די מוכר איז דארט, די מוכר איז מסכים, ווייל לוקח נותן שכר, פארוואס? ווייל ער איז דער וואס benefit פון די transaction, אויב אזוי גייט ער באצאלן פאר די סופר. אין כותבין שטרי אירוסין ונישואין אלא מדעת שניהם. מען טאר נישט שרייבן קיין שטר אירוסין אדער נישואין נאר טאמער ביידע זענען ביידע צדדים זענען מסכים, פארוואס? היות ביידע גייען מיר פארלירן אויב מען שרייבט נישט קיין שטר ריכטיג, אויב אזוי קען מען עס נאר טון מיט ביידע הסכמות ווען ביידע זענען מסכים, והחתן נותן שכר, דער חתן גייט באצאלן פאר די סופר די amount וואס מען דארף באצאלן פאר די שטר, פארוואס? ווייל דער חתן איז דער וואס קויפט די פרוי, נאך א זאך, ער איז דער וואס איז נהנה פון די פרוי מער פון די פרוי, ער באקומט די נדן, אויב אזוי גייט ער באצאלן פאר די שטר, so ווען מען זאגט שטר אירוסין איז similar צו אונזערע תנאים וואס אונז שרייבן היינט, even though מען רעדט אירוסין ווערט עס שוין א אשת איש, but דעמאלטס נעמט מען זיך אונטער וואס יעדער צד גייט באצאלן, וואס די מאן גייט אריינגעבן, וואס די פרוי גייט ברענגען, די שטר נישואין איז basically די כתובה, even though ביידע זענען זיך מחייב עפעס, right די מאן איז זיך מחייב די כתובה, די פרוי גייט אריינברענגען די נכסי צאן ברזל וואס איז basically די מאנ'ס to the point ער קען עס אפילו פארקויפן, ממילא דארפן ביידע באצאלן אויף דעם. נאר אין כותבין שטר אריסות וקבלנות, ס'איז צוויי אנדערע סארט workers, מענטשן וואס lease ן א פעלד, איינער געט א certain percentage פון די goods, פון די פירות, מיט דעם גייט ער באצאלן לאמיר זאגן 30% פון די goods גייט גיין צו די בעל הבית, צו די בעל השדה, און די אנדערע וועג איז אז ער צאלט א set amount 10,000 דאלער פאר די יאר, נישט קיין חילוק וויפיל פירות ס'גייט זיין, אבער מ'שטארט אזא document, אלא מדעת שניהם, ביידע דארפן מסכים זיין, פארוואס? ווייל ביידע זענען זיך מחייב עפעס, די בעל השדה דארף ער דארף אוועקגעבן די רשות אז די שוכר זאל עס קענען נוצן, די אריס און די חוכר דארפן באצאלן זייער amount וואס ער האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט באצאלן, ממילא דארפן ביידע דארט זיין, אלא מדעת שניהם. והמקבל נותן שכר, דער מקבל איז דער וואס פארדינט די מערסטע פון דעם, ביז יעצט האט ער נישט געהאט קיין פעלד, יעצט האט ער access access צו א פעלד, אויב אזוי דארף ער באצאלן פאר די פאר די סופר. אין כותבין שטרי בוררין, so שטרי בוררין ווייסט מען עס מיינט ס'דא א דין תורה, יעדע איינער נעמט א דיין, דו נעמסט איין דיין, איך נעם א דיין, נאכדעם איז דא די זבלע, זה בורר לו אחד, אדער אזעלכע סארט זאכן, אדער מען agree ט אז מען גייט גיין צו א certain דיין, וכל מעשי בית דין, any סארט שטר וואס בית דין וועט שרייבן, למשל א שטר אדרכתא, וואס דאס איז א פסק דין וואס דער מלווה געבט רשות פאר די מלווה ער קען גיין איינמאנען די נכסים פון די לווה, wherever דו גייסט טרעפן anything קענסטו עס אוועקנעמען. אדער similar שטרות, ווען בית דין שרייבט זייער פסק. אז אזוי האט מען גע'פסק'נט אין בית דין, אדער מען האט evaluated א certain property אז די מלווה זאל קענען אוועקנעמען פון די לווה, אדער חלטתא, מען געט דיך אפיציעל רשות דו קענסט יעצט גיין אוועקכאפן פון די נכסים פון די לווה, whatever it should be, אלא מדעת שניהם, נאר טאמער ביידע דיינים גייען דא זיין. נאר ווען מ'רעדט וועגן א אדרכתא אדער א similar שטר, דארף מען מודיע זיין פאר די לווה that's like a last chance, זאלסט וויסן, יעצט גיימיר שוין שרייבן די שטר, so אדער קומסטו צוריק באצאלן און מיט דעם וועמיר אויפהערן שרייבן, אז נישט גייט ער באקומען די document, so ער דארף וויסן דערוועגן, ושניהם נותנין שכר, ביידע דארפן באצאלן פאר די סופר. נאר דאס דא רעדט מען ווען ביידע דארפן באצאלן, we're referring back to די שטרי בירורין, ווייל די שטרות זענען געשריבן געווארן for the benefit of both, אויב אזוי דארפן ביידע אריינטשעקן, אבער ווען מ'רעדט וועגן א מעשה בית דין, איז פשוט אז דער תובע, דער וואס איז מבקש די שטר, ער דארף באצאלן פאר די סופר. רבי שמעון בן גמליאל אומר לשניהם כותבין שניים, מען גייט שרייבן פאר יעדע צד פון די שטרי בירורין גייט מען שרייבן א שטר, לזה לעצמו לזה לעצמו, ממילא גייט יעדער איינער באצאלן אז פאר זיין סופר, אויב ער באקומט א separate שטר, דער תובע דארף ער שרייבן א שטר און ער גייט באצאלן, דער נתבע דארף וויל אויך האבן א שטר, גייט ער דארפן באצאלן פאר זיין סופר. נאר אנהייב אין די משנה איז געשטאנען מען שרייבט א גט אדער א שובר לאיש, אדער צו די פרוי, ובלבד שיהא מכירן. פרעגט די גמרא, מאי ובלבד שיהא מכירן, וועם דארף מען דא קענען? who דא, וועם דארף בית דין certify ען that this is you? מען גייט הייסן ברענגען אריין די ID, די פאספארט מיט די license, וועם גייט מען דא באקוקען? אמר רב יהודה אמר רב, ובלבד שיהא מכיר שם האיש בגט. ווען מען רעדט וועגן א גט, דארף דער סופר און די עדים וויסן אז דאס איז באמת דער מענטש וואס קומט זיך דא גט'ן, ווייל טאמער ס'איז זייער מעגליך דאס איז נישט זיין real נאמען, ער געט א נאמען פון א צווייטע מענטש, און ער וויל יענער זאל גט'ן זיין ווייב, ער זאגט לאמיר זאגן ראובן'ס שלום בית איז נישט געוואלדיג, און דעם שמעון האט אנגעשמעקט חתונה צו האבן מיט ראובן'ס ווייב, גייט ער צו בית דין און זאגט איך הייס ראובן, איך וויל גט'ן מיין פרוי שרה, שרייב מיך א גט, בית דין ווייסט ווער ס'איז, מ'גייט certify ען אז ס'איז אים. so טאמער גייט נישט האבן קיין גוטע. correct, גייט ער פטר'ן ער גייט גיין צרה גייט האבן suddenly א גט און ער קען חתונה האבן מיט איר, so ממילא דארף מען certify ען דער נותן הגט ווער ער איז אז ער איז טאקע דער מענטש. ושם האשה בשובר, ווייל ס'מעגליך זי גייט זיך אהערשטעלן אלס א אנדערע פרוי וואס איז באמת גע'גט וואס גייט זיך באמת גט'ן פון די מאן, די פרוי גייט געבן די שובר צו איר מאן צו ווייזן אז ער האט שוין אפגעצאלט די, זיי גייען מאכן דא אזא קנוניא, זיי גייען זיך צוהעלפן, גייט אויסנארן די מאן ער זאל נישט דארפן געבן נאכאמאל אזא סארט כתובה. אז ער זאל נישט דארפן באצאלן פאר די כתובה. יתיב רב ספרא ורב אחא בר הונא ורב הונא בר חיננא זיך געזעצן צוזאמען, ויתיב אביי גבייהו, אביי איז געזעצן דארטן צוזאמען מיט זיי. ויתבי וקא מיבעיא להו, די דריי חכמים האבן דן געווען די following שאלה, ווען איז דאס אמת וואס רב האט געזאגט שם האיש בגט אין, מען דארף certify ען אז דאס איז טאקע די מאן ווען מען שרייבט א גט, but שם האשה לא, מען דארף נישט טשעקן בכלל די פרוי פון די גט? יעצט וואס רב האט געזאגט ביי די שובר, שם האשה בשובר מיינט נאר די פרוי'ס נאמען דארף מען certify ען ביי א receipt אין שם האיש לא, וויאזוי קען זיין? דאס קען זיין major problems וואס זאלן ארויסקומען פאר מען גייט נאר certify ען איין party, וליחוש זאל מען מורא האבן, דילמא כתב גיטא, קען זיין דער מאן גייט בעטן פון די סופר פון די עדים צו שרייבן א גט, ואזיל וממטר ליה לאיתתיה דהאיך, ער גייט עס געבן צו די זיין חבר'ס פרוי, און טאמער מען גייט נאר קענען נאר די מאן, קען די מאן שרייבן א גט וואס דארט גייט שטיין זיין אמת'ע נאמען, און א פאלשע נאמען פון די פרוי, און נאכדעם גייט ער געבן די גט צו א פרוי וואס איר נאמען שטייט באמת אין די גט וואס האט חתונה געהאט צו איינער וואס האט די זעלבע נאמען, אין other words ראובן ווייב איז שרה. גייט ער שרייבן אז ראובן, איך ראובן, גט מיין פרוי לאה, וואס איז א צווייטע ראובן'ס ווייב, און דער לאה גייט גיין צו איר מאן, קוק, כ'האב א גט, איך בין שוין פטור, I'm done, שטייט ראובן, ס'איז certified מיט עדים, און מען גייט, זי גייט זאגן זי איז א גרושה, זי גייט גיין חתונה האבן צו א צווייטע מאן, די זעלבע פראבלעם קען זיין פארקערט, וזימנין אזלא כתבה אשה שובר, די פרוי גייט שרייבן א שובר, ויהבה לגברא דלאו דילה, זי גייט עס געבן צו א מאן וואס איז נישט איר מאן. זי גייט זאגן פאר עדים צו שרייבן א שובר וואס גייט שטיין איר אמת'ע נאמען און א פאלשע נאמען פון איר מאן, וואס א מענטש וואס איז נישט איר מאן. זי גייט עס געבן צו א פרעמדע מאן וואס זיין נאמען איז אזוי ווי דאס וואס מען האט אריינגעשריבן אין די שובר, און די פרוי'ס נאמען איז די זעלבע נאמען ווי די פרוי. גייט ער קענען טענה'ן, קוק, איך האב שוין אפגעצאלט, איך האב דיר שוין געגעבן די שובר, האסט, איך האב שוין א שובר, איך האב דיר שוין געגעבן דיין כתובה, דו קענסט מיך מער נישט מאנען. אמר להו אביי, האט אביי געזאגט, הכי אמר רב, ניין, באמת דארף די סופר קענען אויך שם האיש בגט, והוא הדין לשם האשה, מ'דארף קענען ביידע. שם האשה בשובר, והוא הדין לשם האיש, מ'דארף קענען ביידע. סיי די מאן סיי די פרוי ביי ביידע to avoid the following problems וואס האבן יעצט דערמאנט. איי רב האט נאר דערמאנט שם האיש בגט און שם האשה בשובר, באמת מיינט ער אז בית דין דארף certify ען ביידע. נאר געווענליך, ווער דער וואס ברענגט אין בית דין אריין די situation? ווער קומט צו די סופר ביי א גט? ווער קומט צו די עדים ביי א גט? געווענליך די מאן. ווער ברענגט די receipt ביי צו בית דין? געווענליך די פרוי, ממילא כאפט מען אן אז זיי זענען די initiators, די main מענטשן אין די שאלה. פרעגט די גמרא וליחוש לכאורה זאל מען דארפן מורא האבן אפילו אויב אונז קען מען די נאמען פון די מאן און אפילו מען קען די נאמען פון די פרוי, קען זיין ס'דא צוויי מענטשן מיט די זעלבע נעמען, צוויי couples מיט די זעלבע נעמען, גיי try אין חבד, מנחם מענדל לחיים מושקא, there's plenty plenty אזעלכע פרויען, גיי אין קרית יואל, יואל מיט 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 ניין אלטע פייגא, יא ס'דא plenty אזעלכע מיט אזעלכע נעמען. יעדע חסידות איז דא plenty מענטשן וואס האבן ביידע נעמען בנציון און און נו? Sorry. Sorry, נו? פארשעמט זיך דא אזוי ברבים דאס קען stay פאר אלע דורות. נו. שלמה און פריידע but איך רעד וועגן געווען פאר די קריג. Okay, whatever. יעדע איינער מיט זיינע נעמען. These things are gonna happen. פרעגט די גמרא, וליחוש זאל מען מורא האבן אז די מאן און די פרוי האבן נעמען וואס זענען זייער common, זאל מורא האבן לשני יוסף בן שמעון הדרים בעיר אחת, אז זייער נעמען און די פרויען'ס נעמען זענען ביידע די זעלבע, און דילמא כתב גיטא קען זיין מ'גייט גיין צו א סופר צו שרייבן א certain גט, די איידעם זאלן חתמ'נען אויף א גט, ואזיל ממטי ליה לאיתתא דאחר גייט גט'ן יענעמ'ס פרוי, ער גייט מיט דעם פטר'ן יענעמ'ס פרוי. אמר להו רב אחא בר הונא האט רב אחא בר הונא געזאגט, הכי אמר רב, שני יוסף בן שמעון, טאמער ס'מאכט זיך אזא סארט situation וואו צוויי מענטשן וואס האבן די זעלבע נעמען, הדרים בעיר אחת, די פרויען האבן די זעלבע נעמען, אין מגרשין נשותיהן אלא זה בפני זה, there's no other choice, נאר ס'וועט מוזן זיין מ'דארף אריינברענגן ביידע couples אין בית דין, בית דין זאל פעסטשטעלן ווער איז דער וואס גט וועמענס ווייב און ממילא אזוי וועט נישט זיין קיין פראבלעם, מ'זאל גט'ן די ריכטיגע פרוי, ס'זאל נישט זיין קיין פראבלעם, ווייל טאמער דו גט'סט די wrong פרוי גייט די צווייטע couple וואס האט די זעלבע נעמען שטיין און פארפירן און שרייען. פרעגט גמרא דאס איז נאך אלץ א פראבלעם, ס'איז נאך אלץ מעגליך, לכאורה קען מען נאך האבן א פראבלעם, לכאורה קען מען נאך גט'ן די wrong מאן און ווייב, וליחוש זאל מען מורא האבן, דילמא אזיל למתא אחריתא, קען זיין דער יוסף בן שמעון וועט גיין צו א צווייטע שטאט, ומסיק ליה לשמיה ביוסף בן שמעון, ער הייסט נישט יוסף בן שמעון, ער גייט קומען זאגן רבותי איך move דא אהער, what's your name? יוסף בן שמעון. ס'איז נישט זיין עכטע נאמען, וכתב גיטא ער גייט שרייבן צו יוסף בן שמעון אזא סארט נאמען, וממטי ליה לאיתתא דאחר שפעטער גייט זי צוריק גיין צו די אלטע שטאט ווי ס'איז טאקע דא א יוסף בן שמעון און עס געבן צו דער פרוי פון יוסף בן שמעון און מיט דעם וועט זי ווערן גע'גט. אמר להו רב הונא בר חיננא הכי אמר רב, כל שהוחזק שמו בעיר שלושים יום, מען דארף וואוינען אין א שטאט פאר מען קען confirm ען א נאמען, אין חוששין שלא, איינמאל איז שוין דא דרייסיג טעג גייט ער נישט גייט ער זיך נישט דארף מען נישט מורא האבן אז ס'איז א פאלשע נאמען, ער גייט נישט risk ען, ס'איז זייער מעגליך אז א מענטש פון די אלטע שטאט גייט אהערקומען, יוסף בן שמעון, suddenly ווערט דו ביסט געווארן א לוי, ווען ביסטו געווארן א לוי, ביסט אלע געווען א ישראל, when did this happen, ממילא גייט ער נישט נעמען די risk, ער וועט זיך נישט וועלן אריינלייגן אין די מצב. פרעגט די גמרא, לא יתחזק מאי, טאמער א מענטש קומט דא גט'ן די פרוי און ער איז נאכנישט דארט געווען קיין דרייסיג טעג, וויאזוי וועט מען וויסן אז דאס איז זיין אמת'דיגע נאמען און ער האט נישט עקסטשעינדזשד זיין נאמען? אמר אביי האט אביי געזאגט איז another method וויאזוי מען קען certify ען אז דאס איז די אמת'דיגע נאמען, דקרי ליה ועני, מען געבט אים א רוף אינמיטן שלאף צו אינמיטן דאווענען, מען געבט אים א רוף יוסף בן שמעון, ער געבט זיך א הייב אויף, ווייסט אז דאס איז די נאמען אפילו ווייניגער ווי דרייסיג טעג, טאמער ער respond ט נישט צו דעם נאמען, ווייסט מען אז ס'איז געווען פאלש. ס'איז דא א famous מעשה ביי די נודע ביהודה, געווען א בעל עגלה האט געפירט א גרויסע גביר, און א certain point האט ער געדאכט, ווי לאנג גיי איך זיך אזוי מוטשען און זיין א בעל עגלה, it doesn't make sense, פארוואס זאל איך זיין די בעל עגלה און ער די גביר, אפשר פארקערט, יענער איז געגאנגען אין מקווה, און ער האט זיך אנגעטון די גבירישע קליידער, ער האט געלאזט די בעל עגלה'ס קליידער אויף די זייט פון די ווי די גביר גייט זיך אנטון, און ער זאגט אים, האלא, מ'דארף שוין פארן, מ'דארף שוין פארן, ער קוקט אן ווי ער איז אראפ פון די לבנה, וואס הייסט, ס'איז מיין קליידער, וואס איז געשען? מ'איז אריינגעלאפן צום נודע ביהודה מיט די קשיא, מיט די מיט די תורה אז ער האט אוועקגענומען די קליידער און ער האט אוועקגענומען די חפצים און ער זאגט אז ער איז דער גביר. פיין האט נודע ביהודה זיך געהייסן ווארטן אין די אנדערע צימער. ס'איז אדורך א שעה צוויי דריי איך ווייס נישט ווי לאנג און ער געבט א מאך אויף די טיר און זאגט זאל די בעל עגלה אהער קומען. And for a second he jumped up and then he sat back like I'm sorry it's given it's it's pretty obvious וואס איז דא געשען. ס'איז שוין. די גאנצע קלאס איז געווארן שטיל. Okay געוואלדיג. דארפסט האבן שרגא פייוול לייבי איז much better. מענין לענין, אין די צייט פון רבי עקיבא אייגער איז געווען א פרוי וואס איז געווען א עגונה פאר יארן יארן לאנג, פאר א לאנגע לאנגע צייט, א פרוי וואס מען האט נישט געוואוסט ווי איר מאן איז, און איין טאג איז אנגעקומען איינער האט זיך אהערגעשטעלט אז ער איז די מאן, now he looked great already, gray, ער האט שוין אויסגעזען פארקנייטשט, אבער האט געוואוסט געוואלדיגע פרטים און פרטי פרטים פון איר life style, די נעמען פון די קינדער, און האט זיך אהערגעשטעלט he really really knew his stuff, און די פרוי האט געזאגט פאר איר טאטע, עפעס שטימט נישט, עפעס שטימט נישט, ער האט געזאגט אז ער איז געווען אין jail, און ממילא זעט אויס אזוי פארקנייטשט, ער איז געווארן אביסל קלענער, עס האט נישט געטויגט. איז געגאנגען צו רבי עקיבא אייגער, רבי עקיבא אייגער געזאגט, פרייטאג צונאכטס walk אריין מיט אים אין בית מדרש, שטעל דיך אוועק שמועסן. און לאמיר זען טאמער ער וועט אויספיגערן ווי דו ביסט געזעצן אדער ווי ער איז געזעצן, ער זאגט דאך ער איז די מאן, די natural פלאץ איז, natural וועג איז אז מען גייט צוריק צו די פלאץ ווי מען איז געווען ווי מען איז צוגעוואוינט, טאמער וועט ער נישט וויסן ווי ווי צו גיין וועסטו וויסן אז ס'איז פאלש, און כך הוה, ער walk ט אריין, ער האט אויסגעזען אזוי ווי א GPS that's looking for its signal, ווייסט ס'דרייט זיך און דרייט זיך און דרייט זיך און דרייט זיך, ער קען נישט טרעפן דאס פלאץ, און אזוי איז נתגלה קלונו. און צוריק געגאנגען צו רבי עקיבא אייגער, מען האט אים געפרעגט, רבי ווי אזוי האסטו געוואוסט פונקט דאס, פונקט די בית מדרש האסטו אים קענען פאקן? אז ווען א מענטש איז busy מיט א עבירות מיט אויסנארן, טראכט ער נישט פון קיין דבר שבקדושה, א דבר שבקדושה פאלט אים נישט איין, האב איך געזוכט עפעס א צד א דבר שבקדושה וואס איך זאל אים קענען פאקן, איך האב געוואוסט אויף ער קען זיך צוגרייטן מיט וואס ס'זאל נאר זיין, ער קען practice ן ביז מארגן, בשעת'ן טון א עבירה טראכט מען נישט פון קיין מקום קדוש ממילא מיט דעם האט ער אים געפאקט. רב זביד אמר, רב זביד זאגט, ס'גייט נישט ארבעטן אז דאס איז די ריכטיגע נאמען, ווייל רמאי ברמאותיה זהיר, דער רמאי גייט זיין זייער careful, he practices and practices until it will be perfect, ער וועט זיך וויסן צו ענטפערן אפילו דו זאגסט האסט א עצה גייסטו אריינשרייען די נאמען און מען וועט respond ן based אויף דעם, it's not gonna work, ווייל א רמאי קען זיין זייער פונקטליך ממילא די איינציגסטע עצה גייט זיין נאר טאמער דורך געווען 30 טעג טאמער נישט קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, און on that note have a wonderful evening and thank you for listening.